Ti napalabas, idiay kabisera, nakita ni Akliw ni Linaya ket adda kaduana a lalaki. Nasurotanna ti nagturonganda. Ket dita, kinarit ni Akliw ni Siampak iti ranget. Naabak ni Akliw, ket binallaaganna pay daytoy a sardengannan ni Linaya, ta no saan, uloyannan. Kabayatanna, magmagna met ni Singban ta adda mapanna gatangen idiay tiendaan idi adda immasideg kenkuana. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Mapanak idiay tiendaan. Saan a bale, ta saandak a basta mailasin dagiti taga-Saguday. Ta nakadalungdongak, ket ti laeng matak ti makitkita. Pagnaek lattan, saan a bale ta napartakak a magna. Innak gumatang iti masapsapul dagiti ag-agasak. Naimbag nga orasmo, kabsat. Ha? Ni Manang Dammay. Wen, ni Manang Dammay. Ket adda kaduana a lakay. Saanak nga agpadlaw. Kabsat, adda koma damagek. Amangan no adda am-ammom nga agnagan iti Baket Singban. Ha? Sapsapulennak. Agurayka. Singban? Nailasinnakon. Singban, sika kadi dayta? Manang Dammay. Ay, agyamanak, Singban. Nakitaka met laengen. Ala, umaykayo. Saan a ditoy ti pagsaritaantayo. Mapantayo iti nalemmeng tapno makapagsaritata a kasta ti napasamak, Manang Dammay. Kasta ti nakitak a napasamak. Anian ti ulpit ni Kuligko? Dakes la unay. Asawana ni Gunday, ngem kasta ti inaramidna. Awan umasping iti kinadakesna. Kaasi met ni Gunday. Ay, anian. Isu a saanakon nga agsubli idiay Saguday. Gapu ta agsakit la ti nakemko ken ni Kulig-o. Ket amangan no sabidongak pay. Wen, Manang Dammay. Kabaelak a sabidongan ni Kulig-o. Ngem diak kayat nga aramiden. Gapu ta saanak a kas kenkuana. Ket nangipanam ngarud iti bangkay ni Gunday? Napanko intanem iti daga ti padak a mangngagas. Gapu ta diak kayaten ti agsubli idiay Saguday. Singban. Ket sika, kumustakan? Adda kadi kenka ti anak ni Gunday? Wen, ket nasayaat ti kasasaadmi. Adda nangtulong kadakami. Isu ni Kabsat Aron. Isu dayta kaduak, Singban. Kinuyognak a mangsapul kenka. Nasayaatda a pamilia. Nasayaat no kasta. Ket sadino ngarud ti ayanmo ita? Makipagnanaedak iti balay tay padak a mangngagas. Mabalin kadi a makitak ti tanem ni Gunday? Ha? Kayatko a makita ti tanem ni Gunday, Singban. Adayo ti nangitanemanmi kenkuana, Manang Dammay. Uray pay, basta kayatko a makita ti tanemna. Ladingitek, ngem awanen orasko a mapan idiay. Ania? Kalpasan ti panagsaritata, innak gumatang iti masapsapul dagiti ag-agasak. Ngem Singban. Naibagak met aminen kenka, Manang Dammay. Adda kadi pay kayatmo a maammuan? Sadino ti pagnanaedam? Kayatko a makita. Iti kasta, masarungkaranka. Siak ti agdamag kenka iti dayta. Ta siakto ti mangsarungkar kenka. Idiay amianan, Singban. Iti balay ni Kabsat Aaron. Sige. Namnamaem, Manang Dammay. Umaykanto sarungkaran. Mabalinta kadin ti mapan? Rummuartan ditoy paglemlemmenganta, Siampak? Wen, intan. Ket mapanta iti nangigalutanta iti kabalio. Anayko. Oh. Ti akinkanigid a sakak. Apay? Mariknakon ti ut-ot ti sakak a nailigos. Ha? Nailigoska? Itay agtartarayta nga aglemmeng, Siampak. Naligos ti sakak, ngem diak inkankano. Diak narikna itay ti sakit. Ngem mariknak itan ti sakitna. Ah, mabiit laeng, ta ilutek. Ammom ti agilot? Wen, ammok. Ala, ilutek ti sakam a naligos. Adda ita, Siampak. Mariknakon ti ut-otna. Wen nga agpayso. Nasakit, Siampak. Inayadem. Dika agdanag. Madamdama. Mayaten toy sakam. O ania, Akliw? Nakitayo da Linaya? Saan, Pangulo. Dagiti awanan bain. Nailemmengandatayo. Sayang, Pangulo. Napalusposak ni Linaya. Inton maminsan, kemmegem a dagus. Wen, Pangulo. Kailiwkon ni Linaya. Ania? Kailiwko a makita diay napintas a rupana. Akliw, pasensiaka laengen no siak ti umuna a makakita kenkuana. Ha? Apay, Pangulo? No siak ti umuna a makakita kenkuana, patayek. Ania? Dayta ti aramidek. Gapu ta amin a taga-Sinamar ket kabusor ti taga-Saguday. Puera ni Linaya a, Pangulo. Gapu ta kayatko nga asawaen. Ulitek nga ibaga, Akliw. No siak ti umuna a makakita kenkuana, ladingitek laengen. Pangulo! Ala, ni Baket Singban ti sapulentayo ita. Sursurentayo ti entero a kabisera. Ket no awan ditoy, mapantayo kadagiti dadduma pay a lugar nga asideg ditoy kabisera. Nagatangkon ti gagarak ditoy tiendaan. Ay, innakon. Langit, kakadua! Nakitayo ni Baket Singban? Ha? Simi pay nakita? Iwarasyo ti panagkitayo. Amangan no masalawtayo ditoy tiendaan. Agawaak ti pumanaw ditoy. Sapulentayo. Ditoy a banda ti pagnaak. Kartingak. Amangan no adda makakita kaniak a taga-Saguday. Ay, talaga a sapsapulendak da Akliw. Ay, sigurado a dakes ti mapasamak kaniak. Mabiit laeng, sika, baket. Ah, ni Kulig-o. Mabiit laeng. Ah, partakak pay ti magna. Agturongak iti daydiay a banda. Surotenyo daydiay a baket. Ay, tumarayakon. Ay, nasken a malibasak da Kulig-o. Idiay a banda, Idiay ti pagturongan. Addatan ditoy balay, ditoy amianan, Kabsat Damay. Wen, Kabsat Aaron, ket agyamanak kenka iti panangkuyogmo kaniak. Awan aniamanna. Nakasaritamon ni Singbal. Naimbag la ketdi, ta nagsabat met laeng ti dalanyo. Diak nakita ti nakaitaneman ni Gunday. Ay, awan kano ti orasna a mapan iti nakaitaneman ni Gunday gapu ta adayo. Ay, Kabsat Aaron. Ngem saan a bale, ta makitamto met laeng. Kaanonto ngata? Urayem nga umay nakasarungkaran ni Singbal, ket idiayton ti ipapanyo. Kaano ngata nga umay sumarungkar ni Singbal? Basta urayem latta, Kabsat Damay. Imbagana nga umaynakanto sarungkaran. Ket mamatiak iti dayta nga imbagana. Imposible nga agulbod. Kabsat Aaron. Wen, Kabsat Damay. Dika agdanag, ta makitamto met laeng ti tanem ni Gunday. Inaya, kumustan ti sakam? Medyo mayaten, Siampak. Saanta pay a mabalin ti sumang-at idiay bantay. Ta amangan no dimo kabaelan. Ngem nasken a sumang-atakon. Saan pay. Amangan no marigatanka. Siampak. Ket nasken nga ilutek pay dayta sakam inton rabii, tapno agimbagen. Sige, ket agyamanak. No ita, aginanaka pay laeng ditoy kalapawyo. Saan a bali, ta addaak met a kaduam. Agyamanak. Sige, ta innak agluto, ta ditoytan a mangan. Siakon ti agluto. Basta aginanaka lattan. Ania? Ay, siak ti agluto, ta siak ti babai. Siakon. Ania koma ti dakesna no siak ti agluto? Sige. Sika ti makaammo. Siampak. Apay? Agyamanak iti kinaimbagmo. Ha? Kinuyognak idiay kabisera. No awanka, diak ammo no ania ti napasamak kaniak. Linaya. Agyamanak unay kenka. Ita ni Baket Singbal, Pangulo. Diyo nasiputan ti nagturongan diay baket a kunak a kemmegenyo. Saan, Pangulo. Ni Singbal daydiay. Dimi nasiputan ti nagturonganna, Pangulo. Kasano? Pasigkayo nga awan ammona. Nagadukayo, ngem awan serbiyo. Sikanto pay, Pangulo, ket dimo nakemmeg. Ania? Sika ti immuna a nakakita kenkuana. Rumbeng koma a nakemmegmon. Ibagbagam kadi a mennelak a kliw? Ni, saan, Pangulo. Ala, agsublitayon idiay saguday. Ket agsublitayto manen ditoy inton bigat. Ta ne, sumipngeten. Apay ngata, Uncle Bangsalan? Rabiin, ngem awan metten ni Linaya. Manayon, kaduana ni Siampak, isu nga awan ti pagdanagam. Sabagay met ketdi, Uncle. Amangan no inton agsapa a sumang-at ni Linaya ditoy bantay. Uncle. Amangan no saan a pinalubosan ni Siampak. Ammom metten daydiay. Nakadkadlaw nga agayat la unay ken ni Linaya. Uncle Bangsalan. Nalabit nga itulodto met laeng ni Siampak. Sapay la koma, ta awan ti dakes a napagtengda. Awan met siguro. Isu nga agtalekka kadakuada manayon, kaanakan. Ket sigurado nga inton agsapa ti isasang-at ni Linaya ditoy bantay. Pangulo, nabannogak iti husto. Maturogka ngaruden. Aginanatan. Ngem saanak a makaturog, Pangulo. Ta pampanunotek ni Linaya. Ania? Kaano ngata mayawidko ditoy saguday? Imbagak metten kenka, lipatem laengen ni Linaya. Mangkitakan ditoy saguday iti sabali a balasang. Saan a. Ni Linaya ti kayatko, Pangulo. Isu ti kayatko nga asawaen. Dimo ipilit ti kayatmo. Dikan agsukir, ta amangan no madaksanka la kaniak. Ania ngay ti aramidem kaniak? No bilang ta ni Linaya ti asawaek, Pangulo. Amangan no gudasek ti biagmo. Ania? Isu a nasken nga agtungpalka kaniak. Saan a mabalin nga adda maikamang ditoy saguday a taga-Sinamar. Tandaanam dayta, Akliw. Immunegen ni baketko, Kabsat Damay. Saanka kadi pay a mapan maturog? Saanak pay a makaturog. Ditoyak pay la paraangan, ta naparpariir, Kabsat Aaron. Kasta kadi? Ala, umunegkanto ngaruden. Sige. Ay, agyamanak manen kenka ken iti pamiliam, Kabsat Aaron. Naimbagkayo unay kadakami iti apok. Saan a dayta ti panunotem, Kabsat Damay. Agsubadto ti apok kadakayo a pamilia, Kabsat Aaron. Ania? Sapay koma ta umatiddog pay ti biagko tapno maisurok dayta kenkuana. Kabsat Damay. Ngem no bilang ta pumusayakto, ket ubing pay ti apok, dakayonto ti makaammo kenkuana, Kabsat Aaron. Apay, mataykan aya? Ta kasta manen ti ibagbagam. Kayatko laeng nga ibaga dayta, Kabsat Aaron. Gapu ta kayatko a masigurado a natalgedto ti apok. Wen, awan ti parikut iti dayta. Gapu ta nasingpet ken naanus dagiti annakmi, saanda a baybay-an ti apom. Kas makitam met, kaykayatda ti apom. Dayta ti pagyamanak unay, Kabsat Aaron. Ti ketdi panunotem, ket sapay la koma ta umatiddog ti biagmo, tapno maaywanam pay laeng ti apom, a saan ket a dayta ipapataymo ti pampanunotem. Kabsat Aaron. Ala ketdin, inka maturogen, Kabsat Damay. Nalamiisen ti pul-oyna ditoy paraangan. Ken maysa, nabannogka, isu nga aginanaka metten. Sige. Umunegta ngaruden, Kabsat Aaron. Kasta ti arapaapko, Siampak. Nga agbalin a natalna koman ditoy Sinamar. A daytay awan koma ti pagbutbutngan ti lumugar. Daytay nawayatayo amin. Uray siak, kasta met ti arapaapko ditoy lugartayo. Ngem kasano a mapasamak dayta no adda met ni Kulig-o a riribuk? Ni Kulig-o ti kabusortayo ditoy Sinamar. Gapu ta isu laeng ti agpilit a mangsakop iti Sinamar. Pudno ta kunam, Siampak. Saan nga agpatingga. Agingga a masakopna ti Sinamar. Isu a kanayon met ti panagridammi. Narigaten. Amangan no kellaatda manen a rumaut. Siampak. Ngem saanmi nga itulok. No kasapulan nga isakripisiomi ti biagmi tapno masalaknibanmi ti Sinamar, aramidenmi nga uray pay dayta ti ipataymi. Saan, Siampak. Ha? Saan a rumbeng a matayka. Nga adda matay kadakayo a mannakigubat. Saan met a mabalin a matayka. No matayka, awan ngarud ti serbi ti amin. Ania pay dagiti kalaleng? Saan a rumbeng nga adda matay a mannakigubat, Siampak. Saan met a mabalin a matayka. No matayka, awan ngarud ti serbi ti amin. Awanen ti kaes-eskan ti amin, saan kadi? Isu ngarud a protektarantayo ti Sinamar, ta para kadatayo. Ngem no kunaem a matayka, awan ngarud serbina. Linaya. Ikarim kaniak nga agan-annadka, Siampak. Linaya. Agkarika koma kaniak nga agan-annadka, ket awanto ti dakes a mapasamak kenka. Ikarik, Linaya. Agan-annadak. Agyamanak no kasta. Linaya. Adda ibagam? Kua. Daytay. Awan. Ala, umunegkan dita kalapawmo. Ta inka maturogen. Rabiin. Sige. Inka metten aginana. Sige. Siakon ti mangiddep iti apuy a pagin-inudoanta. Sige. Linaya. Siampak, ti imak. Linaya. Ti imak, Siampak. Pinetpetam. Linaya. Siampak. Sige. Mapankan iti kalapawmo, Linaya. Sige. Masapata a sumangat idiay bantay inton bigat. Sige. Innakon. Naragsak a rabii kenka. Kasta met, Linaya. Kinapudnona, Pangulo, nasalawmi ni Akliw a taga-Saguday. Ania? Pilitenna ni Linaya a sumurot kenkuana. Ket kinaritnak daydiay nga Akliw iti ranget. Ania? Tinutupak, Pangulo. Napankami nagranget iti parke nga awan ti matatao. Nagrangetkayo? Wen, Pangulo. Ket naabak. Siampak. Kayatko nga uloyan, ngem nakapagpanunotak pay laeng. Siampak. Ket idi agawidkamin ken ni Linaya, kinamatdakami, ngem nakapaglemmengkami. Kasta gayam ti napasamak. Naimbag laengen ta nailemmenganmi ida. Aduda unay, ket saanmi ida a kabaelan. Nasayaat met ngarud ta nailemmenganyo ida. Talaga a saandatayo a sardengan, Pangulo. Ay. Ngem no diakton makapagteppel, addanto mapasagko kadakuada. Siampak. No saandatayo a sardengan ti Saguday, ipaaytayo ti kayatda, Pangulo. Pakadaakon, Linaya. Sumalogakon. Ta nasken a kitaek dagiti padak a mannakigubat. Nasken nga agsanaykami manen. Sige, Siampak. Agan-annadka. Sige. Agpatuloyakon. Agan-annadka met. Wen, aramidek dayta. Ket umayakto manen sumarungkar kalpasan ti tallo nga aldaw. Sige. Nawayaka latta nga umay ditoy, Siampak. Adtoy ti naglakuanmi kadagiti inabel nga ules, Nana Sinay. Agyamanak ta nalako amin dagiti inabel nga ules, Linaya. Wen, Nana Sinay. Amin a napanmi inlako idiay kabisera ket nalako. Nasayaat no kasta. Magustuanda ti pannakaabel dagiti ules, gapu ta nasedsedda kano. Saan a narasay, isu a nalagda. Ay, wen a. Ken magustuanda ti kolor dagiti inabel. Makaay-ayo kano iti mata. Ay, kasta. Ala, kastanto latta ti aramidentayo. Tapno magustuan latta dagiti aggatang. Saantayo kadi pay la sapulen ni Baket Simban, Pangulo? Wen. Ania ngay ti maalatayo kenkuana, Pangulo? Bay-antayon. Amangan no simmuroten iti tanem ni Gunday. Ania? Saan met nga isu ti importante ditoy Saguday, Pangulo. Isu a saantayo a sapulen pay. Agsanaytayo ketdi, ta ragutentayo ti sinamar. Ania? Ngamin, agsaysayangtayo laeng iti aldaw, Pangulo. Ken sayang ti bannogmi. Kinapudnona, Akliw, napanunotko met laeng dayta idi rabii. Adda kadi pay panunotmo, Pangulo? Akliw! Pangulo! Dinak pagpungtoten, ta amangan ipalladawka idiay Karayan Dakkel. Pangulo! Ala, sumurotka kaniak. Wen, Pangulo. Wen, papananta? Mapanta idiay kalapaw ni Baket Singban, ta puoranta ti kalapawna. Ania? Mangalaka iti pagpasked, ta puoranta ti kalapawna. Dayta, Pangulo! Sigurado a dumapon ti kalapaw! Kayat a sawen dayta, awanen ti kaimudingan ni Baket Singban ditoy Saguday. Kasano no agsubli ditoy, Pangulo? No agsubli, nasayaat. Gapu ta isu ti itanemko dita kinalina a tanem ni Gunday. Ania? Ala, mapantan. Ta sigurado, dumapon ti kalapaw ni Baket Sigpang. Sige, Pangulo. Mapantan. Manon a lawas ti napalabas, Kabsat Aaron. Ngem saan pay nga immay simmarungkar ni Singban. Amangan no makumikom, Kabsat Damay. Ngamin, kunana nga adu dagiti ag-agasanna. Wen met ketdi. Isu nga urayem lattan ti sasarungkarna. Wen a, ket sapay la koma ta maurayko. Ket, kumustakayon iti apom ditoy? Nasayaatkami ditoy, Kabsat Aaron. Nasayaat ngarud no kasta. Ti anakyo ti mangay-aywan iti apok. Ngamin, timmulongak ken ni baketmo idiay umayo. Kasta kadi? Wen, ket awan ti makunak iti asawam, gapu ta nasayaat ti ugalina. Dina kayat a tumulongak idiay umayo, ngem nagpilitak. Ta kayatko met a mawatwat ti bagik. Diak kayat daytay agtugtugaw lattan. Ala, makaammoka, Kabsat Damay. Basta dika unay agbanbannog a, ta amangan no makapadakes kenka. Laglagipem a kasapulannaka ti apom. Wen, ket agyamanak iti dayta a palagipmo kaniak. Makitak a nasiglat dagiti mannakigubat a kliw. Uy, Pangulo! Ad-adda a limmaingda! Nasayaat la unay. Pangulo, kaano a rautentayo ti sinamar? Saan pay nga ita. Basta ituloytayo latta ti agsana. Wen, Pangulo. Maklaatto laengen dagiti taga-Sinamar iti irarauttayo kadakuada. Sigurado dayta, Pangulo. Saanda a namnamaen a rumauttayo. Ket addanto manen kaduada a mapasag. Ket agingga a saan a rumukma kaniak ni Manayon. Saantayo ida a sardengan. Pangulo? Ti kayatko, siak ti agturay iti Sinamar. Ket pagbalinek nga adipenko ni Manayon. Wen a, Pangulo. Agraman diay kadua ni Linaya a lalaki. Pagbalinek met nga adipenko. Ania? Isu a nasken nga agsanaytayo a naimbag, Pangulo. Tapno saantayo a mapaay. Nasken a nalalaingtayo ngem isuda. Pasagentayo ida. Wen, Akliw. Rumbeng laeng a kasta ti aramidentayo. Dimo nadlaw ti yaasidegko kenka ditoy ayan ti bato, bangsalan, ta madama ti panagtukarmo iti kalalengmo. Diak nadlaw ti yaasidegmo, Sinay. Nagin-inayadka ania? Saan. Ngem talaga a dinak nadlaw. Dengdenggek ti panagtukarmo iti kalaleng, ket mayat. Wen a. Apay a tuktukarem ti kalalengmo? Dimo kunaen a malmaldayka. Wenno, maragragsakanka kadi? Ay, parehas, Sinay. Maragsakan ken malidayanka? Nay, ta apay? Maragsakanak, gapu ta mano a bulan ti naglabas, ket natalna ti Sinamar. Malidayanak met, gapu ta ammok nga iti maysa nga aldaw, rumaut manen dagiti taga-Saguday. Ay. Ngem sabagay, kanayon a nakasagana da Manayon. Ket dida itulok a makastrek da Kulig-o ditoy Sinamar. Wen, agtalektayo iti kabaelan da Pangulo Manayon. Dida itulok nga agpeggat ti Sinamar. Awan gayamen ti kalapawko. Napuoran gayam. Ket ammok lattan ti akin-aramid iti daytoy. Ni Kulig-o. Kastoy ti inaramidda iti kalapaw ni Manang Dammay. Pinuoranda. Ket kasta met ti inaramidda ditoy kalapawko. Ay, sabagay, awanen ti nasken a subliak ditoy saguday. Ken maysa, napeggad ti biagko ditoy, isu a saanakon nga umadak pay ditoy. Innakon, ket pulos a saanakon nga agsubli ditoy saguday. Magnaak latta idiay uma ni Manang Dammay. Rabii, ngem makitak latta ti dalan gapu ta sellag. Pangulo, saanka kadi pay a makaturog? Saan pay. Pampanunotek ni Gunday. Pangulo. Manon a bulan ti napalabas. Ngem diak pay laeng Yaat met, Singban. Agyamanak ta immayka simmarungkar. Wen, ta kayatko met a makita ti anak ni Gunday. Nasayaat latta ni Tamar, Singban. Saan met nga agsaksakit. Ala, aywanam latta a naimbag. Wen a. Singban, mabalin kadi a kuyogennak iti nakaitaneman ni Gunday? Agingga ita, diak pay nakita ti tanemna. Ala, no dayta ti kunam. Sige, sumurotka kaniak. Agpakadaak pay ken ni Kabsat Amihan, ti asawa ni Kabsat Aaron, ta isuda ti makaammo pay laeng ken ni Tamar, ta sumurotak kenka. Sige. Ngem sakbayna, isaganaanka pay iti taraonmo, ta amangan no mabisinka. Sige. Ket agyamanak, Manang Dammay. No kasta, sumurotka ken ni Kabsat Singban, Kabsat Dammay? Wen, Kabsat Aaron, kayatko a makita ti tanem daydi Gunday. Ala, agan-annadkayo koma. Wen, Kabsat Aaron. Amangan no nasken a kuyogenka. Saanen. Nakababain unayen kenka. Dimo unay panunoten dayta. Ala, agpellesak ta sumurotak kadakayo. Ala ngarud, ket agyamanak unay. Gapu ta nabayag a dida simmang-at. Makumikomda ngata, a? Wen, Uncle. Isu a siakon ti sumarungkar kadakuada. Ala, mapanka latta, kaanakan. Ngem dimo latta liplipatan nga itugot ti igammo tapno adda pangsalaknibmo iti bagim no adda pagpeggadam. Wen, Uncle. Agan-annadka iti isasalogmo, a? Wen, Uncle. Ket dakayon ti makaammo iti kaanakak. Wen, dimo pagdanagan dayta. Siak ti makaammo iti apok. Daytoy ti tanem ni Gunday, Manang Dammay. Pudno gayam nga adayo. Ay, maymayat ditoy a nakaitaneman ni Gunday, ta napintas a lugar. Dayta ti pudno, kabsat. Ay, Gunday, aya. Aramid kenka iti kastoy.